Assalamualaikum. Pak. Dulu pakai itu dulu. Nah baru. Kenapa Mas Agus? Sendirian aja. Iya, lah karo sapa meneh ora enak wong. Lu gue sih. Di sini rame juga ya anak-anaknya itu. Suara anak-anak. Lumayan sih Mas, suara enak wong bangun ya. Ya. Oh. Ini ngomong-ngomong tumben rene biasanya nek arep ngobrol aku dikon rono. Ya gimana ya? Bentar, aku pakai sanitizer dulu. Biar bersih. Jadi gini Mas, aku kan sahabat Lutfi. Ya. Aku juga temenan sama Mas Eko. Aku mewakili mbak aku, Mbak Emma, sama si Lastri. Aku minta maaf banget ya Mas ya. Kejadian swingi kui. Oh masalah Lutfi. Iya. Iya emang ya ini aku ngerti pirang-pirang dino sih Lutfi sedih banget, hancur hatinya kan ya Mas. Ambyar jadinya. Oh ketemu Mas Eko juga toh? Iya wingi takon rene kan, takon rene nenangin diri lah, ben ora berlarut-larut kesedihannya. Terus waktu malam itu Lutfi cerita lagi nggak? Kalau habis ribut sama mbak aku sampai-sampai si Lutfi diusir. Lah, orang ngerti sih gue malah Mas. Emang pas bermasalah kuwi sih dolan yang rono meneh Lutfi. Lah iya mbak aku emang wataknya keras Mas. Kalau udah bilang A ya A. Makanya mbak nggak mau ngejodohin tuh si Lastri karena dia masih kuliah. Tapi sekarang udah lulus kuliah, malah ada rencana ngejodohin tuh sama Dendi. Ya, jenenge jodoh Mas. Ya piye ya? Iya. Ya wis lah, didongakake wae Lutfi oleh jodoh sing apik, Lastri bahagia lah kalau sing dijodohke mbakmu. Wah, pengen pusing aku ya. Ngene Mas, saiki Mas cariin aku jodoh aja. Aku juga sama pengen punya jodoh, rumah tangga. Lah kepiye sih Mas Agus yuk? Kerjane wis penak. Omah wis apik. Ngopo ora buru-buru nikah? Nunggu apa? Ya pasti. Ya aku yo podo wae punya hasrat loh. Ya iya. Nah, saiki Mas namun ada temen cewek, kenalin lah. Ya, gampang lah, ngurusi Lutfi saya kan kelar saya lah. Ah. Jam 4 iki aku pamit dulu ya. Kok buru-buru? Aku nek perlu. Sorry yo ora tak gawe wedeng. Wis ora Ora apa-apa. neng omah. Ora apa-apa punten ya Mas ya. Ayo. Ayo. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Hati-hati Mas Agus. Yo. Udah bro, nanti gua kenalin sama temen gua. Namanya Neng Jenny. Orangnya mantap. Ah lo bro, kemarin temen kerja gue si Alvin aja ngenalin cewek, belum sempet gue iniin, telepon-teleponin. Males namanya habis putus kayak gini. Ini yang gue gak suka dari lu, nggak bisa move on nih. Ini beda orangnya, mantep, bodinya bohai. Pokoknya, lu kalah dah. Cantik. Iya, mantan lu lewat semua. Kebetulan hari ini juga gue mau ketemu sama dia. Hari ini? Iya. Dia mau datang sini. Iya, mau datang. Nah, habis itu besok kita langsung ke rumahnya. Gitu. Silaturahmi sama mamanya. Namanya itu bisa nggak ngerawang orang. Maksudnya paranormal gitu? Iya, betul. Aduh, astagfirullahaladzim bro. Lu orang Betawi, gue juga sama-sama Betawi. Lu tahu kan, kalau misalnya orang Betawi itu nggak boleh ke dukun-dukun gitu. Ya. Yang ada ntar amannya gue dibilangnya musyrik. Sirik tau, nggak bagus. Bukan kayak gitu maksud gua, istilahnya kita silaturahmi aja dulu. Kita kenalan sama mamanya, kali aja cocok, ya nggak? Terus maksudnya biar gue cepet-cepet merit gitu, dibacain sama emaknya gitu, disemprot. Ya nggak juga lah. Kali disembur. Ya udah, terus orang mana? Kok belum datang? Nah, kenalin, santai aja. Oh, dia lagi mau kesini. Iya, lagi OTW tadi sih dia bilang Ya lagi OTW. A few moments later. Mana bro temennya? Kok belum datang sih? Sabar bae, ntar juga dateng. Kalem aja, kalem. Ya namanya orang Betawi menunggu ya, wajar lah. Astagfirullahaladzim. Apa kabar, Bang Fahrul? Ih, bro. Ini siapa? Ini Neng Jenny yang gue mau kenalin sama lu. Kenalin, my name is Jenny. Bengong, salaman. Ya Allah, ini bulunya. Ya ampun, tenang aja. Aku ini tadi pagi udah mandi pakai sanitizer. Seluruh tubuhku sudah kusiram dengan sanitizer. Steril, steril. Nama gua Lutfi. Bro, ini bro. Bro. Ini yang kemarin diceritain sama Ayu itu. Iya. Minggir. Bang Fahru, Bang Fahru. Paro, bro. Bang Lutfi. Ih, lu jangan kayak gini. Kita baru kenal, ngapain sih? Maaf. Bro. Udah, kasih tahu nih. Bang Lutfi, Ah, aku mirip Agnes Mo gak? Agnes Mo. Nah, tuh Agnes Agnes Mo Monica. ya. Agnes Monica maksudnya? Betul. Terus hubungannya apa sama lu? Oh my God, oh my God, oh my God. Kasih tahu, Neng, ajar, Neng. Sekarang Bang Lutfi fokus. Iya, lo. Jangan kayak gitu. Dengerin. Oh, iya. Terus nanya fokus sama Ai. Terus mau ngapain? Ai mau bikin Bang Lutfi kelepek-kelepek. Ini mau ngapain sih? Neng, ajar sih kok. Cinta ini Astagfirullah. enggak tetap ada logika. Ya Allah itu. Gempa, roh gempa. Dalam hati hanya ingin kau miliki. Astagfirullah. Hanya untuk sesaat. Lu. Astagfirullah. Lu bego. Lu gak capek kayak gitu emang? Kan Agnes Mo. Ini lu enggak, lu punya temen kayak gini enggak ngeri apa? Langka. Gue internasional. Oh ya ampun. Jangan deketan dong. Iya. Aduh. Ro. Makasih ya, Bang Fahrul. Iya, bisa diatur gampang tuh mah. Neng, saya mau cerita sebenarnya cuma nggak enak. Aduh, Bang Lutfi, kenapa sih nggak enak-enak segala? Cerita aja. Enggak, itu kan kemarin temen gue kan si Alvin temen kerja mau ngenalin cewek, gue udah dikasih nomornya, cuma gue belum sempat WhatsApp dia. Cantik nggak orangnya? Hah? Cantik nggak orangnya? Ya nggak tahu, fotonya sih kayaknya cantik. Jahara. Terus kenapa? Hah? Apa hubungannya sama Bang lo? Lutfi, mendingan Bang Lutfi itu sama Jenny aja. Kita itu cocok loh. Ya Allah. Bang Lutfi ganteng, Jenny cantik. Tuh lihat tuh. Hah? Tak kiamat. Ih, Jahara deh. Itu temen lo mana? Udah jam segini. Iya, bentar sabar dong. Ah, kan bisa berduaan dulu. Ya, enggak, temen lo mana? Ih, bawah. Eh. Ini dateng nih. Waduh. Tambeta deh. Nah, udah nggak apa-apa. Yuk kita langsung aja yuk. Gue dari tadi di sini, aduh. Temen-temen lo ini. Tapi mantep kan? Ah, ya gitulah. Yuk. Ayo bro. Tungguin dong. Ih, Jahara deh, tungguin. Ayo. Ih, tungguin dong. Yang tahu rumahnya kan aku. Deket. Ini orang ngidamnya apaan sih ya? Kata-kata dari mulutmu memang berbahaya. Kau permainkan oh diriku. Waalaikumsalam. Mak. Tugas. Iki toh. Sing jenenge Lutfi. Oh my God, Mommy. Norak banget deh, Mommy. Ember itu artinya yes. Siapa, Mi? Aku ya? Oh, Jenny, Mami Jenny. Wah, apa saya WhatsApp aja ya si Aisyah? Coba telepon aja deh. Halo? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aisyah ya? Ya, saya Lutfi, temennya si Alvin. Ah iya, si Alvin yang temen kuliah kamu katanya ya? Ya, ya saya pengen kenal aja sih sama kamu. Ya, oh kamu lagi kerja ya? Ya udah, kalau emang mau ketemu sih besok aja ketemu dan nanti kita sambung WhatsApp dulu ya. Kalau emang takutnya ganggu kamu. Ya, ya udah, nanti aku WhatsApp lagi ya. Kira-kira malam lah habis bisa. Ya udah. Yuk, kasih ya Aisyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dia mau respon. Nanti Isa aku coba WhatsApp lagi deh.